Hey, bia kɛ mal, canɛ ruac kɛnɛ mɛ, pet show. La pet, lotdɛ ni ley tin tiɛn ti la naath a ŋa̱r kä kɛ, cikɛ dɔ̱ŋ dee raan dee ti kɛ pet. Ɛ pet show lotdɛ ni ley ti tiɛn ti la naath a ŋa̱r kä kɛ, ce̱tkɛ diit, kiɛ mi ci jakä thiee kɛ ji̱. Ɛn mi ci nhɔk ni, nyaaw, ɛŋu mi gɔaa kɛ ji̱ cual kɛ pet. Kuɛ la pet show, ŋa̱r ley ni. When you are talking about two or more persons, animals, places, or things are thing, use a singular noun. Gua̱a̱th mɛ mi ruac kɔn, kɛ rɛw kiɛ nɛy ti ŋuan kiɛ ley ti ŋuan. Nɔ, gua̱a̱th mɛ dee kɔn mi cual kɛ plural dee kɔn a use thin. Mi ɛ places gua̱th, cikɛ min dɔ̱ŋ guäth ti ŋuan, nɔ, kiɛ mi luɔt ni ɣöö la kɔn a cɔl ni ɣöö mi naŋ kɛ kɛl kɛ mi naŋ kɛ rɛw, la kɛl kiɛ rɛw ɛ wä nhiam nɔnɔ kɛ thokdan. Singular ɛ kɛl, plural ɛ rɛw ɛ wä nhiam. Gua̱a̱th ɛmɛ, tit singulars kɛ tit plural. Most singular noun form the plural by adding s at the end. Kä thok English, ala mi go̱o̱r jɛ nɔnɔ ba plural bi s bi jɛ lath kä guut rietkä. Na ban ti̱ti̱ ban kɛ guic gua̱a̱th ɛmɛ tin kɔn tin ca kulɛ gɛr kiɛ tin bi kulɛ ŋa̱c jɛ nɛmɛ i̱ singular ruacɛ kɛ kɛl kiɛ nɛmɛ, plural ruacɛ kɛ rɛw. Pen, galam. Kɔn cɔl i̱ galam. Pen ɛmɛ ɛ kɛl. Yɔ mi ca bi moc kɛ s guɔ̱m kä plural ba pens. Mi nyothɛ ba ŋu, ba pen rɛw kiɛ diɔ̱k ɛ wä nhiam. Pens. La ti s ti thin pens. Nɛmɛ pen kä ruadɛ. A mi rɛ diɛn ɛ cat. Cat ɛ kɛl. Cats mi ca moc kɛ s gua̱a̱th ɛmɛ bɛ nyothɛ ni nyaaw. Cat ɛ nyaaw. Nyaaw kɛl. Nyaaw. Nyaw yɔ bɛ ben la kɛ nyaw ni ti ŋuan, nyaw. Bɛ tekɛ s kɛ thok English, nɛmɛ cɔalɛ plural. Elephant la guɔ̱r. Guɔ̱r ɛ kɛl, ɛ singular. Mi ci ka ti ŋuan ba cɔl elephants la plural. Kä thok Nuɛr dee kɔn kɛ cɔl guɔ̱r. Kiɛ guɔ̱r cɔal kɛ guɔ̱r, nɛmɛ guɔ̱r, ti ti cɔal kɛ guɔ̱r bɔnɛ. Guɔ̱r kɛnɛ guɔ̱r ɛ kɛl, nɛmɛ guɔ̱r. Let me say it right. Guɔ̱r ɛ kɛl. Guɔ̱r kɛ rɛw. La guɔ̱r lɛl ciɛ jɔwdɛ ciɛk nɛmɛ. Guɔ̱r ɛ kɛl. Guɔ̱r kɛ ti ŋuan ɛ wä nhiam. Elephant ɛ kɛl, elephants kɛ rɛw kiɛ diɔ̱k ɛ wä nhiam. Chair la kɔm. Chairs. Ɣɔn cɔl i̱ kɔmni kɛ ŋuan kɛ. Wanɛ kä bok, bok, jɛn bok kuäär mi la tekɛ kɔn gua̱a̱th ɛmɔ, la bok gɔ̱rkä. Cɔalkɛ kɛ bokni, books, kɛ thok Nuɛr cɔalkɛ kɛ bokni kɛ ŋuan kɛ mi ɛ kɛl ba cɔl i̱ bok kɛl. Mi ɛ rɔ bakɛ cɔl i̱ bokni. Gua̱a̱th ɛmɛ ti kɔn kɛ jiök, dogs, jiök kɛ ŋuan kɛ ba yik cɔl i̱ jiök, okay? Bɛ yik a jiök kɛ nɛmɛ ni kɛ thok Nuɛr kɛ go̱r kɔn banɛ ta̱a̱ dan tek banɛ ŋa̱c. Ti̱ti̱ kɛ jiök. Nɛmɛ kä ruacdɛ cɔal i̱ thurbil. Mi wä wi̱i̱ a kɛn da̱ŋ rɛw yɔ bakɛ cɔl i̱ thurbil, cows, sorry, cars. Nɛmɛ ba cɔl i̱ cars. Nɔ. Car, car kɛl, bi cars bi car wä la thurbil. Kɛnɛ thurbiɛli ti kɛn kɛ dɛɛk. Nɛmɛ, kɛ kuɔmɛni, kɛl ɛ kumɛ. Kɛn da̱ŋ rɛw diaal bakɛ cɔl i̱ kuɔmɛni, cɔalkɛ kɛ caps. Ti̱ti̱ni kɛ pencils. Cɛrɛ kɛ pen jiaath, kukɛ lɛ ŋuan. Ni kɛ cɔl i̱ pen jiaath. Mi kɛl ba cɔl i̱ pen jiaath kɛ ɣöö kɛl. Ti̱ti̱ni kɛ tuŋ, eggs. Egg ɛ kɛl, la egg ɛ kɛl, eggs kɛ rɛw wi̱i̱ nhiam ti la kɔn ku la cɔl i̱ tuŋ. Tuɔɔŋ ɛ kɛl, tuɔɔŋ ɛ kɛl. Mi ŋuan kɛ ba cɔl i̱ tuŋ. Ti kɔn kɛ birds. Birds kɛ diit. Nɔ kɛ diit. Mi ɛ kɛl ba cɔl i̱ diit. Mi kɛ rɛw kiɛ diɔ̱k ci mi nɛn kɔn mi kɛ naŋ dhieec bakɛ cɔl i̱ diit. Nɔnɔ. Nɛmɛ ɛ jɛn daanɛ go̱rɛ dee nyuɔth yɛ. Dɔ̱ŋ dee ji̱ luäk ɛ määth. Mɛn go̱rɛ bi ka̱n kä jɛ listen ɛmɛ. Ŋäcni singular pronoun kɛnɛ plural pronoun. Singular pronoun ruacɛ kɛ kɛl. Plural pronoun ruacɛ kɛ rɛw wi̱i̱ nhiam. Ce̱tkɛ yaŋ, yaŋ ɛ kɛl ɛ singular, ɣɔ̱k. Kɛ plural cɔal kɛ, kɛn cɔal kɛ ɣɔ̱kɔ, yaŋ dee cɔl i̱ cow. Mi cɛ wä kä plural yɔ ba cɔl i̱ cattles. Jɛn daanɛ go̱rɛ dee tiɛm kɔn, kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, cu jɛ pär wi̱c jɛn ɔ bi subscribe, bia tekɛ mal, bye bye.